Bad Side of Love. Short Jamaican movie 2024. Starring Sister Petra, Ethic Boss, Josiah and Jeremiah. I just hope Jeremiah don't go down there, yuh know. Go seh more than what him supposed to seh, yuh know, 'cause I know him, yuh know. Him mouth is very sharp. Oh, because if him think seh mi support what our son is doing to the poor young lady, 'cause dem think mi stupid. Him a got all time. Mama. Yes? Son? Yes, Mama. What yuh doing here? I thought you gone to work already. What is the problem? Yuh nuh seh yuh going to work? Mama, mi nah gone to work this morning. Why you not going to work? Why you not going to work? I'm talking to you. I tell you that when you come back from work, then we can hold a discussion. What's the problem? Mama, mi call in sick. Call in sick and you just get to work? You have a young baby, you stupid boy. Mama, yuh nuh know weh mi a go through, yuh know, Mama. What you mean by what you going through? What you going through? You're going through nothing. What is the problem? Why you come up disturbing me so early? What yuh mean by mi nah going through nothing, Mama? I say you're not going through nothing. What happened down there? Yuh know mi haffi a bear a night time. Every night a mi haffi a get up and a feed baby, yuh know, Mama, and Petra deh deh whole day nah do nothing, yuh know. Lord have mercy, young man, you're sick inna your head. So what happen? Oh, you coming like your rusty pupa. You know seh it's the same thing your pupa used to do with me when I have you. Nothing is wrong if you help the young lady with the pickney. So what happen? What wrong with that? Huh? I bet you if you went fi go a dance or any other place at night time, you go and you nuh murmur. But just fi do something fi your own pickney, you deh complain. I don't want hear that out of your mouth. That's why mi like talk to my father, yuh know, because every minute something wrong, yuh jump up and pick up fi Petra, and a mi a yuh pickney. A my side yuh fi deh pon everything, a Petra side yuh deh pon, Mama. Mi nuh like dem type a something deh, yuh know, man. Son, you know, son, you don't understand. Mama, mi nuh like dem something deh, Mama. All right, let me just talk to you. Sometimes yuh haffi give and take, yuh know, Mama. Mi haffi a get up early, 5 o'clock every morning, just fi ketch di staff bus, Mama. And as di baby start bawl inna night, sometime di baby nuh go back a bed, yuh know, Mama. And mi alone haffi up. Some a di time dem, Mama, she all a sleep when time she wake mi up. Okay, I understand what you're saying. So tell me something. I'm just gonna ask a question. No quarrel or anything, and don't raise a voice at me. Remember, I am the mother here. And that I want to forget as pickney. Me is the mother. Listen to me. What she do in the days? She do anything in the days with the baby? Who have the baby in the day? At daytime. And what? Mama, she have the baby in the daytime. Okay, that's all. So, hold on, so, hold on. What that have to do, Mama? I'm getting there. That's why I say, hold on, stick up in there. The mother have the baby in the day. She do anything inna the yard, inna the house, any, I'm just asking. I'm curious because I'm a woman. I'm just asking. Mama, so she just Mama, hold up the baby whole day. Listen mi now, she wash and cook and clean, yuh know, Mama. Oh, I see. So that a woman job, yuh know, Mama. That is a woman job. So weh yuh a try fi seh? Yuh know what mi haffi work fi provide? I understand, baby, but why you, when yuh deh yah so and wash likkle clothes and something fi daddy, and daddy haffi out inna di field and work whole day, yuh know how that be? Just wash up two likkle piece a clothes and one two piece. Oh, I know nothing that, I know nothing. Mi understand. Well, all right. Mi nuh want get involved with unu. Yuh hear weh mi haffi seh? Why I say that? I said I don't want to get involved inna unu story. Because unu a woman and man, and when mi get involved in there, di two a unu gone back pon pillar. Di same pillar di two a unu don't lie down pon, no matter what happen between both a unu. And when unu done, unu skin we alive. Mi nuh want get involved and mi nah seh nothing bad bout di people dem pickney. Yuh hear weh mi seh? Which part daddy deh? Mi prefer read it. All right, relax yourself. Your father gone down there because I said to your father, go and talk to her because sometime maybe a stress, she stress out. She will finally get what she want, 'cause mi know seh daddy a go deal with her. She will finally get what she want, man. Honey, I understand something, yuh know. But I'm gonna teach you something in a relationship right now, because mi understand unu young people nuh know how fi cross river. Well, let me teach you something. Once I was in a relationship before, yuh hear mi? A abusive relationship. And a soppy tell a soppy, and I try my best to make things work out. That's a woman. Yuh understand mi? I do everything to please the man and box mi left, right and centre. Eh? And all I do, I try my best to take care of him and take care of the house and do everything to mek di man happy. And all a dat, di man never happy. And when I take myself and go to my friends dem and tell dem what is happening, right? And I said it to dem. Mi carry back di story, go tell back di man, and di man cuss mi like a dog and give mi something more and hate di people dem. So that's the reason why I tell yuh that I am not going to get involved no matter what yuh see two somebody weh live together have. I am not going in it. Yuh understand mi? So dat mean seh if mi inna any problem down a yard, a better mi go tell my friend dem more than fi tell yuh. Because all mi see yuh a gi mi a some advice weh a lead back to pick up fi Petra, yuh know. So dat mean seh mi a go just start go to my friend dem or go to my father with my problem, yuh know. Mama, yuh nah gi mi no good advice, Alright, let me tell you something. You're not giving me any good advice, and mi don't like that. Mi a yuh only son and yuh a treat mi like seh. I love you. Yuh nuh love mi, Mama. I'm giving you the tough love and the real love, honey. So what? That is not love. Yuh supposed to deh pon mi side and go down deh and mek Petra know what is what. Errol, I'm going to talk to her. But what I'm trying to say, I don't think that she have all the faults. Then you are perfect all the way, honey. I'm just asking because I know children. Children, you guys can play very well at home. Eh? And unu paint a pretty picture fi mek parents think seh unu nah do nothing. And if we fi come unaware pon unu when unu down di yard, we shame like a dog. You understand me? And I don't want to be that parent. I'm just saying to you that I don't know what is happening down there because she's not before me where I can hear both of you side. Right? And I understand. Well, Mama, my side always right, Mama. I know you always right. Mi nah do nothing wrong, yuh know, Mama. You are perfect, Jeannie. Then if you are perfect, well, she shouldn't be giving you any trouble down there. Well, all right. Yuh nuh know weh mi haffi deal with, yuh know, Mama. Some a di time dem mi feel like seh Petra head touch, yuh know. And mi just a realize that, yuh know, Mama. Well, honey, you get trapped. Because from day one, you should have find out what the background of her parents and her family. Because a lot of time you see these destructive people, if you go in their village and you find out when people talk to unu about dem, unu nuh listen. Unu claim to seh unu love dem. Right? Unu wi go inna one district and unu hear seh di gyal nuh tan good. And dem whore down di place and dem do everything. Right? And unu still get involved, and when unu get involved, unu want to blame people. Oh, mi never seh nothing, man. But sometimes But yuh seh her head touch. Somebody must tell us seh di head touch. Sometimes love blind yuh, yuh know, when yuh drop inna situation. It is not, honey, I don't think seh it's love. I think that is spirit take her. They have another one, another word I want to, obsession. That's the word. A lot of these people walking up and down now, that's the reason why people change man and woman like it's their underwear. It's because it's obsession. You see the person and just because him dress good like how you look good now, anybody would want you. And then they don't know how you miserable at times like your pupa. Right? It's obsession. And by time unu live together, the real obsession start to show. Mama, Mama, mi a go round a mi room go rest, yuh know. Well, all right. I have news for you. I don't say you can't go in your room, but hear me now, honey. You're going to go in your room, but you're not standing there. Weh yuh mean? After mi nuh plan fi go down tonight. Go. Well, because I know you, I know that you go and want take root up here. But listen to me, fig tree. You got to go back down a your yard, go grow. You nah grow up here. 'Cause I'm not supporting you. But you can go and rest. And by the way, you should have gone to work, you know. All right, go and go rest. When your father come, I'll tell him that you're down there, but I won't let him disturb you. But don't let 5 o'clock catch you, yeah. You hear me? You're going home early this evening. Look like your phone a ring. Mama, mi nuh inna this today, yuh know. I wonder who is this now. Hello? Jeremiah? What you mean by you feel sick like you're going to pass away? Oh, Lord have mercy. Jeremiah, weh you go down there go do? Oh, no, I coming, honey. I come. I'm going to grab the alcohol and come. Lord Jesus, help me. God Almighty, Jeremiah want kill me. So why you call mi over here so early for, Petra? Mommy, because something happen to mi and everybody deh turn down mi throat and mi nuh like it. Yuh nuh know seh Errol nuh waan help mi wid di pickney a night time. So when Errol come in a night time, a nuh sleep him fi sleep? An a yuh deh a di yard a daytime fi tek care a di pickney. Yuh nuh know seh dis yah cause problem. Wah yuh mean? Mommy, wah yuh deh talk to mi so fah? How yuh mean seh dis don't cause problem? A nuh fi mi an him pickney. A pickney yuh want, den a pickney yuh get, a yuh fi tek care a it. Mommy, a dat mi call yuh a mi yard fi yuh come seh to mi. Imagine every minute Errol come in, him did deh fast sleep when di pickney deh holla. Mi haffi wake him up when mi inna mi deep sleep, cause him decide seh him nah help mi wid di pickney. Him tired. Him haffi go a work, go work a daytime fi come in fi maintain yuh an di pickney. A yuh suppose fi tek care a di pickney an mek him sleep. Night mek fi sleep. Mi glad yuh know seh night, wah yuh mean by night mek fi sleep? Night nuh mek fi sleep fi him alone, Mommy. It mek fi sleep fi mi. A now yuh a complain. Mi did know seh a dat yuh done come do, mi wouldn't bother call yuh over yah, yuh know. Well, mi haffi tell yuh di truth. Yuh well know seh pickney done involve, so yuh haffi do better than wah yuh deh do. Yuh understand? Him haffi go a work, go work, money cyaan come in come gi yuh. If him nuh cyaan come in come gi yuh, yuh gwine complain same way an deh eat him up. So, tan wid di pickney an tek care a yuh own pickney. So wah yuh deh try seh to mi seh, a night time a mi alone fi wake up an feed di pickney? So be it. Who cares? Mi expect better than dat from yuh. Mi expect better than dat. Imagine everybody deh turn pon mi an yuh a mi ma. An yuh deh turn pon mi too. Nobody neva send yuh fi go get it. Mi nuh like dat, Mommy. Siddung. A same so Jeremiah come down deh an cuss mi off too. An come tell mi bout mi fi galang back a mi muma yard. Nuh come back a fi mi yard, cause mi nuh want yuh deh neither. Oh, yuh mean seh yuh nuh want mi deh? Den if di man deh run mi out, weh mi fi go? An a deh mi come from? An a yuh yard mi come from? Well, listen, mi find somewhere go, else go. Nuh come a fi mi yard. So, ma, cause mi nah help wid no pickney. Oh, yuh mean seh yuh nah help mi wid di pickney? An a yuh grandpickney? Mi, dat nuh have nothing fi do wid mi. Mommy, mi nuh like dem same ting deh, yuh know. Mi never expect dis from yuh at all, because mi expect seh yuh fi help mi an cuss dem all go up deh, go tear up Jeremiah, cause No mi. No mi. Wah yuh mean by no yuh? Not mi. Mi nah tear up no Jeremiah. A wah kinda mother yuh be? Di same very good mother dat yuh know. But, Mommy, mi nuh understand. Wrong a wrong. Mommy, wrong is wrong. That's why yuh shoulda cuss Errol, because Errol don't want feed di pickney. Mi tired. Yuh know wah? Mi nuh inna dis a whole argument wid yuh, yuh know. Mi nuh inna dis wid yuh, yuh know. Oh, yuh better tan wid yuh own grandpickney. Mi nuh want him. Oh, yuh mean seh go along wid yuh. Oh. See, from when I call Josiah, I know she don't reach at di shortcut. Yuh see, from when? A same so if mi did drop down, yuh know. Nobody who nuh find mi. Look, from when I call dat woman fi come meet mi, all now mi nuh see no trace a her. Mighty God. An a she a di one weh send mi down deh, yuh know, fi mek mi nearly collapse. Yuh see dat woman, man? Mighty God of Daniel. Mi nuh know wah she bother come a mi yard fah. Wah she bother come a mi yard fah. If mi did ever know seh a dat Mommy deh come a my yard come do, mi wouldn't bother call her, yuh know, an tell her nothing. Oh. Mi waan know wah dem waan mi fi do. Wah dem waan mi fi do? Imagine mi a tell her seh Errol nah gwaan good a night time wid di pickney, she a come talk bout a dat pickney bring. A shoulda a mi like dem yah duck yah. Free an no cares of this world. Dem come yah deh come cuss mi bout mi fi tan wid pickney a night time. Mi nah wake up inna no hours a night, mi one an look after no pickney. It look like a seh, a wah dem waan mi fi do wid miself? Wah dem waan mi fi do wid miself? Eh? Mi seh dem dis a pressure mi brain from mi a dis a pickney, everybody waan come jump down mi throat. Mi nuh somebody too. Mi nuh somebody too. Eh? A must, a one ting mi haffi tell Mommy, she nuh understand wah clock a strike. Eh? Den suppose mi went tell her bout dis a second pregnancy yah. Eh? A drop she woulda drop down, she did deh a blow steam. Oh. So wah happen if di pickney a 3 months old? Mi pregnant again. Oh, an none a dem nah stress mi out, a dat mi deh tell dem. Oh. Mi hear all di bird dem, di poor bird dem so free an happy. An mi deh yah under bondage just because mi have one likkle pickney. Eh? Everybody waan rule mi and tell mi wah mi fi do and wah mi fi seh. Eh? So mi nuh mi one woman. Mi nuh mi one woman. All Jeremiah him deh come talk bout send mi go back a mi ma yard. Go back a which ma yard? Everybody just waan mi deal wid dem case. Oh, nobody nuh bother bother mi, yuh know. Because it look like a seh dem nuh know a who mi, yuh know. Oh, mi nuh tek no foolishness, yuh know. And mi nuh like people walk over mi neither, yuh know. Oh, dat mi a tell dem. One ting mi haffi seh, and mi done talk, yuh know. Anyhow dat dem man deh come in yah dis evening and seh nothing to mi, him gwaan see wah mi do wid him. Oh. Oh, no, Jeremiah nuh reach yah so. I can't go a foot further. My knees killing me. I'm staying right here until him come. God, I'm tired. I never send him anywhere. I never send him nowhere fi go cause no problem down deh. I just seh go and talk to di young lady. Mi never tell him seh fi go down deh go argue wid di young lady dat anything happen to him. Him a come tell mi bout mi fi run come now him drop down. Him lucky. Oh, him must learn fi control himself. Dat a one ting wid him. Right? Him nuh know when to stop. I nah go a foot further because my knees killing mi. So him gwaan come yah so come see mi sit down. Oh. A old man like dat don't know how to deal wid people and don't know how to deal wid problem. It's not every time yuh have to in argument wid people, and I know that's what he go down there go do. That's the reason why him nearly collapse down there, because if yuh go to somebody and talk simple, yuh can't collapse over a simple conversation. Him think mi stupid. When him come, I gwaan hear wah him haffi tell mi seh. Mi wife? Yuh mean fi tell mi seh a really yah so yuh siddung? Eh? Yes. So a same seh if mi did collapse out deh so, yuh woulda deh right yah so and mek mi dead dead. Yuh nuh mean mi no good. Did you ask me why I sit here until you... I don't care about why yuh sit there. I was out there coming, struggling. I tell yuh seh mi head a spin like seh mi pressure fly. And yuh deh yah so siddung comfortable. Wah kinda, tell mi, wah kinda woman yuh is? Di same woman weh deh wid yuh fi how many years and cope wid yuh miserable and foolishness. I never know seh so yuh cold and dreadful. What yuh mean by mi? Yuh very cold and dreadful when yuh look into things, yuh know. Honey, why yuh seh dat? Mighty God of Daniel. Did yuh ask mi why I sit down? Why yuh seh dat? But mi wife, yet mi tell yuh seh mi pressure high. It lick a while ago, all mi head still a spin. Mi coulda easy well drop down out deh so dat di pipe mi a try fi get across. Well, praise the Lord, you didn't drop down. Come and sit down. I'm not in any argument with you, honey. You don't even ask me why I'm sitting here and wait on you. You tell him, because mi knee went a hurt mi. And I couldn't. Every single day yuh knee hurt yuh, but yuh can find yuhself a sister yard. Eh? Mi haffi go to mi church sister yard fi talk about church matter. If that's what you want to say. Yes, I go to my church sister to talk about what's happening in the church. Is that a problem? I never know seh a so mi wife really dread. Yuh a di one weh push mi fi go down deh, yuh know. Yes, I send you down. I never shove you. And yuh push mi and now mi go down deh and nearly collapse. And yuh, mi alone haffi a tek miself a come up and yuh, look how yuh siddung comfortable. Honey, all right. Yuh can see seh yuh deh a good while siddung and a rest. Lord have mercy, I just sit down, honey, and you can just relax. Honey, honey, relax yourself. All right, take your time. Sure. Step over there. Sit down. I see I set a seat for you. Sit down. All right. Sit down. Hold on, turn on. Because I'm very tired as well. I can't go down straight. You sit down. Take it. Sit. You afraid to sit down? Sit down, a young man. Sit down, man. You sit properly? All right. Honey, I don't like how you talk to me a while ago, you know. You see how mi stay calm today? But yuh have to stay calm because yuh know yuh wrong. Yuh have to stay calm. Just inhale some of the alcohol. I bring it for you. Put some more in the other. All right, you soon feel better. Now you have to breathe in, breathe out, and calm down. All right? Relax. All right? You relax now? You relax, honey? Yuh nuh look good inna yuh face. Yuh alright? Alright, yuh feel much better? Just relax. I don't say anything as yet. Now tell me what happened, and I need it exactly how it was. When yuh go through the gate, and what happened, and what you said to her. Because I know yuh. Listen mi, before yuh start jump up inna mi throat, mek mi get dis ting yah out, yuh know. When I go down there dis morning, Petra was there hanging up some clothes on the line. Okay. Right? And then I ask her, I tell her seh, "Wi son call yuh dis morning and tell yuh what is the matter." Why yuh have to tell her that? What yuh mean? Why yuh have to tell her that Errol call mi? I free fi tell her whatsoever mi want. And hear weh she use and knock mi out. It come like seh she save dat deh bullet deh straight fi mi. Cause she nuh miss none at all. When I get di shot, I just go down so. Oh my Lord, huh? Straight. I go down when I get di bullet, mi wife. Sorry about that, honey. I tell yuh seh I coulda, every time she tek mi up, a so mi stagger. Oh Lord. Yuh know di kinda bullet she lick mi wid? What? A nice 45. She tell mi dat she pregnant again, mi wife. Pregnant? Yuh believe mi? Oh, I don't believe that. Because, remember, honey, yuh sure yuh don't want mi to tek yuh to di hospital? I said Petra seh she pregnant again. Are yuh sure she not joking, honey? She don't talk like she mean it. Tell mi that she just joking with yuh. She just joking with us, honey. What yuh mean she breeding again? Lord have mercy, yuh look like yuh serious. Yuh nuh see seh Petra come fi finish wi one pickney weh wi have. She come fi finish him. And dat a di plan she have from day one. When I seh to her seh, "Petra, calm down now, mi wife, man." When I seh to her seh, "Petra, why yuh never use protection?" Yuh hear what she seh? What she seh? It itch her, and she not using any because she a go breed out di whole a her soul case. So tell mi seh, tell mi if dat is a good woman. I don't believe that she seh all a dem. Eh? She look inna your face seh she gwaan breed out her soul case. That mean she have a plan for our son, honey. Mi wife, memba seh baby a just 3 month, yuh know. What kinda careless woman dat mi son go pick up? And him careless too, because him shoulda use protection same way. Di two a dem a careless people. Yes, honey, but you cannot say that about our son because you don't know what happened, why that happened. You can't say our son careless because she should use protection. Don't blame our son for everything, honey. If protection scratch her, why she never go pon di family planning then? Eh? Why she never tek tie off? Why she never do that? Wife, a finish yuh waan finish wi? Di situation yah get right to mi head now, mi wife. Honey, den a dat mi send yuh go down deh fi go hear. It look like I tell yuh seh she nuh miss none at all, yuh know, mi wife. It connect mi, yuh know. It look like she have a, what yuh call it, on di gun. Yuh know dem spy glass. Sniper, she connect. Oh, Jesus. She not only shot yuh, she shot mi too. Mi wife, a one ting, yuh know, when time my son come, yuh know, I gwaan finish him. All right, honey. Because him nuh see mi do dem type a so. If him notice a one pickney wi get, yuh know. Because it's one we can afford. Him nuh leave nowhere. Our yard him still catch. Lord, yuh nuh haffi seh dat. Yuh don't have to seh dat. Him nuh mek no preparation nor nothing. Honey, when I breed up di woman suffer. Honey, I don't like that when yuh seh dat, yuh know. Seh him nuh live nowhere and him nuh mek no preparation. How yuh mean him nuh live inna him one house? A him mek it. Honey, nuh bother go there so. Anytime mi see mi and him a go fall out. Well, honey, I have news for you. He didn't get to go to work today. He called in sick because he's tired. So I tell him to go in his room and sleep. And I don't want you to go down there. So why yuh tell him go inna room? Because you can see it in his eyes that they're baggy. Baggy, so I tell him, a drop him should drop down too, like how dem nearly finish mi. Him need fi find himself back down a yard. And when mi go in deh, when time yuh see mi go down a yard, him have to lef out. What yuh mean by lef out? Him is a worthless man. I don't want no worthless people round mi and a sleep inna mi house. Him mek mi get dem worthless sickness. Oh my Lord. Eh? Honey, yuh can't be saying this. If yuh saying these things, what yuh think people on the road going to say when I want dem finish him out there too. Honey, I don't like that about it, yuh know. Yuh want people chat our son, wi deh chat wi son and other people don't see him and crucify him. And no mouth deh pon him. Honey, I don't want any mouth to be on our son, because when people mouth deh pon people, destruction tek dem. Well, Lord, please. Him put it, listen mi, dem have a saying fi seh, yuh lay yuh bed hard, yuh sleep inna it hard. So him haffi just sleep inna it hard. Help mi up, mek mi go down a yard. Honey, before we leave here, I'm just saying something to you, and I don't want when we go down we in any argument. Don't bother we son when yuh go down there. Mek him sleep. When him done sleep, him go a yard. 'Cause I tell him don't let 5 o'clock ketch him there. Yuh hear mi? Come. True. All right, nuh bother wid di miserableness, honey. Take your time and get up. Stop drag mi so hard nuh, man. I'm not dragging. True. Jeremiah, stop drag mi up, man. Then if anything, I shouldn't even touch you then. True. If yuh seh I'm dragging you. Hold on and wait till I move this out of the path. Look. Take your time and turn. Come help mi nuh, man. Honey, I'm coming. Why you behaving like a madman? When people upset, dem do anything nowadays, yuh know. Honey, you always upset. A Ethic alongside Sister Petra. Di journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear yuh disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When di trumpet sound, mi be di first at di gate. Wid di lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain di world and lose him soul? No repentance in di grave, a just run through your bone. Mi a praise my Lord and I use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know di journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge right now. Clear di path and di way fi mi Lord right now.